Riba e reunion públiko ku a tuma lugá djaluna i djamars, den kual gobièrnu a bin splika kon nan ta ehekutá presupuesto 2019. Esaki ta hopi importante pa nos komo parlamento sa si nan ta on track pa loke ta entradanan ku nan mester risibí, pero tambe si nan ta e gastunan ta dentro di e margennan ku a wòrdu aprobá. I nos a haña bon notisia den e sentido ku nos mes tambe por a wak a base di sifra ku entradanan ta mas di loke nan mester tin pa ku e temporada aki, esta 51%, i na mes momento tambe e gastunan ta bou di kontrol, kaminda solamente 46% a wòrdu usá te na e momento aki. Ke mi ta kere esei ta prueba ku gobièrnu ta ehekutando e apoderashon ku nan a haña di parlamento pa loke ta presupuesto na un manera hopi responsabel. Mi kier a touch breve e parti di nos Instituto Korekshonal, pasobra esaki ta un tópiko ku nos a elaborá riba dje siman pasá kaba den e reunion di e Komishon Fiho di Asuntunan Hudisial, den kual a palabrá ku Minister di Hustisia ku djaluna djamars durante e reunion públiko lo e elaborá riba e pasonan ku e lo tuma, pasonan konkreto i de inmediato pa elevá seguridat na nos Instituto Korekshonal. El a duna un splikashon amplio riba esaki, sin bai muchu den detayes. El a splika, dus ami no lo bai den detayes, den e reunion sí el a bai den detayes, kaminda el a splika ku lo tuma pasonan konkreto pa loke ta nos infrastruktura na e Instituto Korekshonal, pero na mes momento tambe pasonan teknológiko i pa loke ta e prosesonan di trabou. Obviamente, pa e por realisá e plan kompleto e mester di fondonan adishonal i a duna un splikashon ku lo mester di 3.6 pa 4 mion florin èkstra pa e por logra esaki. I otro siman, ora e reunion públiko aki kontinuá, komo frakshon di MEP nos lo entregá un moshon pa sostené Minister di Hustisia den esaki. I mirando e echo ku gobièrnu ta ehekutá e presupuesto na un manera responsabel, te hasta nan a premirá ku kisas lo tin un surplus kaba e aña aki pa loke ta lokual a wòrdu presupuestá, obviamente nos ta wak ku esaki ta un paso responsabel i tambe unu realístiko, i p'esei a traves di un moshon lo nos sostené e plan aki ku Minister di Hustisia a presentá.